Тахана жимма хьахо хьовсур ду вай, баккъала уггар коьрта йолуш йолу Ӏамудах лаьцна а, гӀортор ю иза дин шена тӀехь лаьтташ долу, коьрта гӀортор ю иза. Иза хӀун ю аьлча, الذي فرضه الله تعالى على الغني والفقير. Иза мискачунна, вехачунна, могушчунна, могуш воцучунна, боьршачунна, зудчунна, тӀаккха цӀахь велахь, вацахь а, массарна а яъзар тӀера дузуш доцуш долу Ӏибадат ду-кх иза, вайна ма-хаъара, ламаз ду-кх иза. Иза шен хан тоьхна, «إن الصلاة على المؤمنين كتابا موقوتا» аьлла. Шен баккъала и ламаз а, шен хан йолуш а, тӀедиллина хилар а, хӀора стагана дан деза шен хен чохь. Цуьнан Ӏузра йолуш а, и дан мегаш дӀасатетта а, йолу агӀонаш а, мусафирна, тӀаккха цхьа ца ваьлча ден долуш долу меттигаш доцург а, цуьнан сецна пхиъ ламаз, пхиъ хан ю. Вай хьалха сен до, хийла тахана къамелаш, хаттарш, цхьацца телефон тухий, ша цхьанхьа Москва дӀакхаьчнера, я Ленинграде кхаьчна, я кхечанхьа кхаьчна, хӀинца шен ламазаш ша дерш, новкъаца диснарш цхьаьна дан валлар, ша ният муха дийр дара олий, хаттар кхоллакх. Тахана хьо дӀавоьдучу хен чохь хьуна хан ма ю сацийна, ши ламаз цхьаьна тӀеоьзна дан йиш йолуш ву, Дала хьуна рухса елла, хьуна ирхо елла, хьуна бакъо елла, новкъаца хьайн ламаз дац деш, тӀеозийна, хьуна аьттонна шен хен чохь хилийта а дан, ахьа и а ца деш, хьайна волу ша дерш тӀеозийна дӀакхаьчча, шайла хен шайна доькъуш ламазаш деш санна, доькъуш дерг иза хӀаваэхь лаьтта ламаз санна хир. ТӀаккха шен хан йолуш хьан диллина долуш долу ламаз ахь дан дезаш дерг, хьан бакъо яц и хенаш дӀасатетта хьайна луъ-луъчу. Цундела ца дича-м хьуна тӀера долуш дац иза. Ца дича тӀера долуш дац ахь и дитинехь, дӀадитинехь, схьадитинехь делахь а, АллахӀ реза волуш хир вуй те вайна ша хӀоттийна йолуш йолу хенаш вай ваьш, вай лаам царна уьш дӀасатта туьйсуш хилчахь. Цундела и ламаз, и хӀун ду аьлчахь, وهي الركن الثاني من أركان الإسلام. Бусалба динна шахӀадат далийначул тӀаьхьа, ахь тоьшалла динчул тӀаьхьа, бусалба ву аьллачул тӀаьхьа догӀуш долу шолгӀа да, шолгӀа рукн иза ламаз ду. Хьо бусалба хилла, ламаз тӀехь ду хьуна. Нагахь санна бусалба воцучунна тӀехь дац, цунна-м шен бекхам хир бу, бусалба вацахь, шахӀадат далийна а вацахь. Иза бусалба дин дозан юкъа вогӀуш вац. Иза шен ослангахь дуьйна дахь а, цуьнан шен болх бу. Делахь бусалба ву бохуш волу стаг, цунна хаа деза ша и шахӀадат далар, ша тоьшалла дар а, ша бусалба нах хьаваларца шен яъзар тӀехь лаьтташ и болх буй, и хӀун болх бу аьлча, и ламаз ду. Иза عمود الدين, иза дин гӀортор ю иза. وهي أول ما فرضه الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم. Уггар хьалха вай элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллинарг ду иза. Ламаз, ламаз. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхелхачу хенахь а вайна къамийнарг ду иза, ламаз хилалаш, ламаз хилалаш, ламаз хилалаш, шаьш хьекъалш мел ду. Цундела а вайна тӀехь дерг ду иза. Иза, и ламаз тӀедиллар вайна ма хаъара, вай элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, уггара Далла герга вига а вигана, Исра, Далла шена дуьхьал а вигана, хӀокху латта букъа тӀехь кхидерг доссош долуш долу кхин Ӏибадат, марха хуьлийла и, кхин хуьлийла и, кхин санна тӀе ца дуьллуш а, шена герга а вигана Дала тӀедиллина ду вай элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дозалла гучу а доккхуш а, оцу АллахӀан герга вигинчу хен чохь. ТӀаккха вайна ма хаъара, иза ламаз а, 50 ламаз хилла уьш а, АллахӀний, оцу Муса-пайхамарний, Ӏалайхиссалам, цу шинна юкъахь Далла герга воьдуш вайна ма хаъара а, Муса-пайхамар дехар дахьара, сийлахь волуш волчу АллахӀе хьан умматан хало хир яра бохуш а, оцу пхеа ламаза кхаччалц АллахӀан герга а лелла, и пхи ламаз а, 50 ламаз, хӀора ламазна 10-10 ламаз долуш санна яллуш а, и яллуш шен метта, и 50 ламаз динчу санна йиса а юьсуш а, пхеа ламаз тӀехь АллахӀа вай къинхетам бина, вай чекхдевлчхьана. Иштта вайна паргӀато, маьршо, ирхо елла хьал ду иза. Цундела, вайга боху, хӀай Делан лайш, иза шуна хоийла. Шуна хоийла, أن الصلاة هي مفتاح. Иза догӀа дуй, и ламаз догӀа дуй а, من مفاتيح دخول الجنة. Стенга догӀу ду иза? Аша ялсамани чу даха дӀадоккхуш долу догӀу ду иза. Аша хӀокху дуьнен чохь шайна кечдеш долу догӀу ду иза оцу ялсамани чу шайн чу даха. Стенна аьлча вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу весет хезна ду-кх вай. Цо: «Я Расулаллах, иштта хьоьца цхьаьна хуьлу агӀо муха хир бара те шен лара?» аьлчахь а, «Хьо ламазца хилалахь», аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазца хилалахь, тӀаккха шеца цхьаьна даржехь хир вара. И ламаз, цуьнан мартаба, цуьнан дозалла, цуьнан сийлалла, цуьнан лакхе, ша ерг а АллахӀа вайна билгалъяьккхина а, вайх къинхетам бархьама хьаделла Ӏибадат ду иза. ЦӀанло Ӏибадат ду иза. И ламаз. ТӀаккха вайна ма хаьара, хӀай бусалба вежарий, и ламаз هي صلة بين العبد وربه. Иза ахьа хьайн АллахӀца юкъаметтиг хӀутта меттиг бу иза ламаз. Юкъаметтиг хӀутта меттиг бу иза, فإنه إذا كبر كشف الله الحجاب. Ахь «Аллаху акбар» аьлла ламаз дӀадихкина, ламаз ахь дӀа ма дихкина, АллахӀа хьуний, шений юкъахь долуш долу хьиджаб, парда дӀадохуш ду. АллахӀ хьуна хьалха ву, хьо АллахӀе доьхуш дӀа а хӀоьттина, хьо мел цӀена ву дӀагойтуш. И цхьа меттиг бу-кх, лайний АллахӀний юкъахь цхьа а хьиджаб доцуш. Оццул чӀогӀа еза меттиг ю-кх и ламаз. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, في الحديث القدسي ду иза, иза сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла: «قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي». Ша сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла, и ламаз шина декъе даьккхина ша. Цхьа дакъа шен лайшна ду, цхьа дакъа шена ду, аьлла сийлахь волуш волчу АллахӀа. Цхьа дакъа шен лайшна ду, цхьа дакъа шена ду аьлла. Цунна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла, иштта и доьшучу хенахь чохь сийлахь волуш волчу АллахӀа луш долу жоп Суратул-Фатихьа доьшучу хенахь муха хуьлу аьлла. Хьо дӀахӀутту сийлахь волуш волчу АллахӀана хьалха: «الحمد لله رب العالمين». Пардо дан а дац юьхь лаьтташ. Далла хастам бо ахь, дӀа а хӀуттий сийлахь волуш волчу АллахӀана. АллахӀа олу боху: «Хьажахь, хастам беш ву-кх шен лай. Ша кхоьллина волуш волу шен лай, ша карийна, ша лехна, шен нийса хьан тӀекхаьчна ву-кх шен лай». Хьажахь, олий, сийлахь волуш волу АллахӀ шен лайне хьожа боху оцу меттехь. Ахьа «الحمد لله رب العالمين» аьлла, и аят дӀадеша волавелча. ШолгӀа а, «الرحمن الرحيم». Ахьа вай элчан еш санна ю иза, Далла хастам бе ахь, и АллахӀ муха ву гучудаьккхи ахь, и АллахӀ къинхетам беш ву иза, къинхетаме ву иза. Бакъала а, оцу АллахӀан йолуш йолу санна дӀаели ахь, тӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀ, хьажахь, ша ойуш ву-кх шен лай. Ша АллахӀ лай айа оьшуш ма вац цхьаммо, айа велла ма ву. Цуьнан сифаташ вай дийца а лур ма дац, бакъала бакъдолуш а оцу АллахӀ къайленгахь а, оцу АллахӀ кӀеззиг вайна даьстина долуш долу хӀуманашкахь Ӏеламнаха хьакховдийна болуш болчу неӀахь, вайна довзарг довзна а доцуш а, цуьнан лакхе йоккха ма ю цхьа доза а доцуш. Оццул чӀогӀа ма ву АллахӀ. ТӀаккха а шен лай, ша Дала кхоьллина йолу хӀума ю иза, и хелчий ца хелчий зе, я пайда АллахӀан герга цхьа а хӀума хир доцуш волу. ТӀаккха оццул чӀогӀа дезна-кх вай сийлахь волуш волу АллахӀна, хьажахь, ша хьастийта шен лайно. Хьовсийша, ша айа шен лайно, «الرحمن الرحيم» аьлла, шен къинхетам гучубаьккхина шен лайно олу боху сийлахь волуш волчу АллахӀа. «مالك يوم الدين». Оцу меттехь а, тӀаккха олу боху сийлахь волуш волу АллахӀ. Оцу къематдийнан паччахь ша хилар гучудаьккхина оцу шен лайно, хьовсийша олий, оцу маликашна кхайкхам бо сийлахь волуш волчу АллахӀа. И дерриге аят вай доьшуш дерг ду, и хӀора ламаз тӀехь. «مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. هذه الآية بيني وبين عبدي», олу боху сийлахь волуш волу АллахӀ. Бакъала хьуна гӀуллакх до, хьо цхьанна тӀе воьрзу ша аьлча, оцу лайно дӀа а хӀоьттина сийлахь волуш волу АллахӀе, АллахӀа олу боху, хӀара аят шена шен лайна юкъахь ду-кх олий. Хьажахь, АллахӀна хьаставелча, вай шина юкъахь ду-кх хӀара хьо хьаставалар, АллахӀна мел чӀогӀа дукха везна хьо. Хьо шена герга вогӀучу хенахь чохь а, хьуна Ӏибадат деш, хьуна тӀевирзина ву-кх ша, я Рабб, къинхетам бехьа аьлла хьо дӀа тӀевирзинчул тӀаьхьа. Мел чӀогӀа верзо. «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين», бохуш долу. И цуьнан йисина йолуш йолчу яккхе, иза шен лайна ю боху. Хьалхарниг шен дара хьуна боху сийлахь волуш волу АллахӀ. ХӀунда аьлча ахь АллахӀа сана еш, АллахӀна хастам беш, АллахӀ лакхал, АллахӀ возал, АллахӀ сийлалла гучуйоккхуш вара хьо оцу меттехь. Ар-Рахьманир-Рахьим, къинхетаме хиларца, къинхетам беш хиларца гучудоккху ахь. Цул тӀаьхьа деш дерг, и юкъ тӀехъяьлча шолгӀачу дехьангахь доӀа ду ахь АллахӀе деш. Баккъала а сийлахь волуш волу АллахӀе: «Ихдинас-сиратал-мустакъим», нийсачу новкъа дӀавига ахь со, я Рабб, хӀокху дуьнен чохь. «Сираталлазина анӀамта Ӏалайхим», муьлш бу уьш, муьлхачу нахана, анӀамта Ӏалайхим, ахь ниӀмат делла, ахь дика дина болуш болчу нахана, уьш, пайхамарш, пайхамарийн накъостий, сахьабаш, цунна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш, Ӏеламнах, авлияаш, цӀенна АллахӀан герга Ӏеламнах, АллахӀан герга бага хиъна болуш болчу нехан новкъа нисде ахь тхо олу боху, оцу меттехь сийлахь волуш волчу АллахӀа боху, хӀара дерриге ахь мел доьхург ли Ӏабди, хьуна ду хьуна, шен лай олу боху цо. Ва ли Ӏабди ма саъала, ахь мел дехнарг чан ша хьуна жоп лур ду. Оцу кепара Далла хастам беш дӀахӀуттуш ву хьо ламазан. АллахӀ хьо тесна вуьтуш вац оцу меттехь. Амма муха юьтур ю и рукнна, АллахӀ хьуна шена ю ахь цхьа хьижаб доцуш а, хьо шена дуьхьал веачахь, ахь дина долуш долчу доӀина, ахь ша хьастадоран, ахь хьастадоран хьашт ша воцушехь, ахь хьастийча хазахетар ву хьуна ша аьлла, хьуна гуча а доккхуш, ахь дина долуш долу доӀина жоп луш хилчахь. Вай муха гуттар дацара ламаз? Вай муха долуьйтур дара и тӀаьхьа? Сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Амма вай хьалха дӀадуьллучу хенахь дуьйна хьахийна долуш долу хӀуманна тӀехь, ма боккха сингаттам бу. Оццул АллахӀ дика деш лаьтташехь, шайн ламаз хенаш тилла еш, шайн ламазаш дицдеш, шайн ламазаш дӀатоьттуш болуш болу, и дан а ца деш, Ӏаш болуш болчу нахехь. ТӀаккха ма боккха сингаттам, гӀайгӀа хир бу. АллахӀ цхьа а пардо йоцуш шен лайна, оццул а цу лайна цхьа а хӀуманна тӀехь ша, цхьа а хьашт воцушехь цунна хьакъ дӀадала, я шена тӀехь цхьа а хӀума доцушехь а, оцу лайна шена цу АллахӀна Ӏибадат дар доцург, тӀаккха АллахӀа ша дика дийр ду аьлла, шена цу лайна юкъара хьижаб дӀа а дина, дӀахӀуттуш болу меттиг, и гуча а баьккхина, цу доӀина жоп луш болу меттиг ша шуна дика даргахь а, хӀокху меттехь гучуволу шуна АллахӀ вайна хьан гучудоккхуш хилча и дика, оцу диканна дуьхьал вай ког ца боккхуш хилчахь, тӀаккха цул тӀаьхьа боху, ма боккха сингаттам бу. Ма боккха гӀайгӀа бу, АллахӀа дина долуш долу диканна дуьхьал ког баккха хьуна ца лаар. Хьуна ца лаар ду иза, суна ца лаар ду иза, ахьа ламаз хан, ламаз и дитар. Ламаз цхьацца волчунна рузбан цхьа ламаз дичхьана, кӀирнах цхьа ас тоьа моьттуш хуьлу. Цхьацца волчунна, хьуьлла нах гулбина, сагӀа доккху ас аьлча, и тоьа моьттуш хуьлу. Цхьацца волчунна, хьуьлла воьдуш волу цхьана сагӀина хӀума елла аьлча, и тоьаш хуьлу, шен ша дина долуш долу диканаш гучудахарна дукха вахара. И ахьа аса а дан дезаш долу дахарна, и орамаш таса, и хен там бан хӀуманаш ду уьш дӀалело дезаш дерш. Ткъа и хен маца чӀагӀлуш бу иза? Уггар корта ахь латта а бина тӀехь, цунна бала безаш болу стом дӀакхачабац, тӀаккха там луш бу иза. Цундела и ламаз ду и хьан ша долу дегӀ там дера, хьан ойла там ера, хьо нисвера. Цундела, хӀай Делан лайш, боху вай: «اتقوا الله عز وجل فيما فرض عليكم». Шайна Дала тӀедиллина долуш долчун тӀехь, иза тахана хьехош дерг вай ламаз ду-кх, и ца дар кхерийша боху. Дайша и ламаз, и ламаз дайша, «فلا تتركوها», аша ма дитийша иза, я тесна ма дитийша и ламаз, «أو تؤخروها», я тӀаьхьа ма теттийша и ламаз, цуьнан шен хан ма ю хӀоттийна, «عن وقتها», шен хенах дӀа ма теттийша, «أو تتخلوا عن أدائها», я вай хӀинца хьалха ма-аллара, паргӀат ма довлийша и кхочушдарх и ламаз, шаьш дийна долчу хен чохь. Шу хьакъ ма ду уьш, шу даккхий дуьйр ма ду кханлера догӀур долчу къематденахь аша йина йолуш йолу оцу Ӏамал. «فإنها ركن الإسلام». Сен аьлча, ахь хьо бусалба ву боху, хьо бусалба хиларна гучудоккхуш меттиг, меже ма ю иза. Хьо бусалба хиларна рукн ма ю иза, богӀам ма бу иза. И богӀам ахь дӀабаьккхичахь, ша долу цӀа дужур долуш, хьоьгахь долуш долу дин кхин дин ца хуьлуш, меттиг ма бу иза. Иза ма ду хьуна боху: «وأول أعمالكم محاسبة يوم القيامة». Кханлера догӀур долчу къематденахь хьо хьавалийначу хен чохь хьоьга уггар хьалха хоттун дерг ма ду, вайна хезна ма ду, кханлера догӀур долчу къематденахь валор бу нах муха хир бу уьш аьлча, яххьаш кӀай хир ю церан, куьйгаш кӀай хир ду церан, ламаз эцна йолуш йолу меженаш царна бовзар бу уьш, кханлера догӀур долчу къематденахь. Шаьш Ӏамал йина йолуш йолчу меженаш царна бовзар бу уьш аьлла. Цунна аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة, кхана догӀуш долчу къематдийнахь, уггар хьалха хоттун дерг а оцу лайне валийча оцу маьхьшар майдан, من عمله الصلاة, оцу ламаз йолуш ю. Оцу ламаз дарх лаьцна хоттур ду цунна. Оцу ламаз муха дира, ца дира хоттур. فإن صلحت فقد أفلح. И ламаз цунна хьалха делла хаьттича, ламаз дина, и тоьлла ву. И цунна цхьа а кӀелхьара хӀума дац цунна, وأنجح, тоьлла иза, хьалха ваьлла иза. وإن فسدت فقد خاب وخسر. Нагахь санна и ламаз ша доьхнехь цунна, дӀадаьллехь, ца хиллехь иза, ма боккха сингаттам хир бу цуьнгахь. Ма боккха гӀайгӀа хир бу цуьнгахь, бу нагахь санна ламаз цуьнгара дӀадаьллехь. Ламаз вай массо а хенахь хьахо хьовсаргахь, и ламаз вай ма-аллара, хьуна АллахӀан герга дӀахӀоттарца ахь йина йолуш йолу Ӏамал, ахь еш йолу Ӏамал, хьо АллахӀан герга гучу вала, кийча вуй хоуьйтуш, хьара деш долу доӀий хьайна доьхуш, уггар хьалха оцу АллахӀана еш йолу санаъ ю иза. АллахӀ хьесталур. Оцу шинца хьо дӀахӀоьттичахь, ахь дуьненан дахаран неӀ бу, шина ламазан юкъахь юха хьахо лаьа иза, ахь дӀахуьуш болу, хӀокху дахаре хьо дӀасаделлачу хенахь. Нахе ахь босуш болу мотт, ахь кховдош болу куьг, хьажош болу бӀаьрг, ахь лелош долу гӀуллакх, дерриге а доссуш ду ахь оцу ламаз тӀехь. И шадерг ламаз ду, ахь шен оцу кхин а хенахь чохь дӀалуш. Цундела лайшна бохург нагахь санна и ламаз хьан кӀелдиснехь, къематдийнахь хьалхаваккха хӀума дац, хьан ламаз хьалхадаьллехь, вайна хезна ду иза. Вай Ӏеламнаха дӀабахана, вайн баккхийчара аьлла. Нагахь санна и тӀаьхьадиснехь хьалхаваккха хӀума дац, нагахь санна хьалхадаьллехь иза хьо тӀаьхьавина хӀума дац. Цундела АллахӀа баккъал къобалдойла вайн ламазаш. Цундела бусалба динехь цхьа а ваха меттиг вац, цунна нагахь санна ламаз цо динехь. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла: «من لم يصل فلا دين له، فهي الفارقة بين الكفر والإيمان». Вай элчано аьлла, аьлла цо иза, Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна, нагахь санна ламаз деш вацахь, цхьа дин дац хьуна цуьнгахь а, тӀаккха керстаналлий, бусалбаналлий йолуш йолу а юкъаметтиг и хадош болу и неӀ бу хьуна иза. Цигахь цул тӀаьхьа сов а дийца хӀума а дац, وبها يعرف أهل الإسلام, цуьнца бусалба нах бойзу. Цундела ламаз бойзуш бу бусалба нах. Хьо ламазан дӀахӀуттучу хенахь чохь, цхьа жамаӀатца гулделча, дуьйла ламаз дийр ду вай хан хилла аьлча, сан ламаз карахь дац бохуш, уьдуш верг го хьуна ламаз эца меттиг йолушехь. Ламазан дӀа ца хуьттуш тӀехьа лаьтташ берш го хьуна, ламаз дечу хенахь чохь ца бохуш берш бовда а бовдий, дин бойтуш хьан тӀе бохурш го хьуна, и санна долуш долчу хӀуманна тӀехь а иза къаьсташ ду хьо бусалба хилар, ца хилар а, Далла герга вайна вай элчано хьакховдийна болуш болу неӀ царна. Цундела цхьаьнгге а Дела Ӏехалур вац, цхьаьнгге а Ӏехалур вац. Кханлера догӀур долчу къематдийнахь оцу жоьжахати чохь хин болуш болу лайшка, Дала лардойла вай царах. Цаьрга хоттур ду боху: «ما سلككم في سقر؟» ХӀокху жоьжахати чу стен кхийсина шу аьлла. Стен кхийсина шу, стен далийна жоьжахати чу аьлча, цара уггар хьалха лур долуш долу жоп муьлха ду? «لم نك مع المصلين، أو من المصلين». Тхо дацара я цаьрца, я царах. Оцу ламаз дечарах дацара, ламаз дечарца дацара тхо. Цара шаьш мукӀарло дийр ду-кх оцу чохь, шу жоьжахати чу хӀунда дахкийтина аьлча. ТӀаккха эр ду цаьрга кханлера догӀур долчу къематдийнахь. Уьш муха хир бу, вайна ма-хаъара, голаш еӀна, уьш халчу хьолехь хир бу-кх уьш маьхьшар майданахь. Сужуд де аьлла кхойкхур ду цаьрга, амма цаьрга сужуд далур ма дац хьуна, шайн еӀна йолуш йолу голашца, кху дуьненан лазар дац, оцу къематдийнахь царна Ӏазап луш долу лазар ду аьлла ду иза. АллахӀа лардойла вай цу лазарх, иза ирча лазар ду иза. Цаьрга сужуде кхайкхичахь, цаьрга сужуд далур дац цхьана а кепара. Вайна ма-хаъара, яра ламаз вай хьехадар, тахана алар а, вай хӀара даран рукн, хӀара коьрта меже йолу дера, вай хаза къамел дичи, вай хӀуъа дичи а, вай корта ларбеш ца хилча, дика ца хуьлу дера, хӀунда аьлча цхьана цхьа оьшучохь, ца оьшучохь гулам бу аьлла хезча, цхьа самукъа долчу меттехь, дерриге адам гуллуш карор ду хьуна, жима води пондар цхьана тухуш хилахь, хьуна дуьненахь ца моьттур де, дӀагуллур ву хьуна цига, ламаз дан деза аьлча, цу юкъара суна цхьа дакъа догӀур дац. Вайна иштта ваьш цхьаъ Ӏехаво а моьттуш, вай АллахӀ Ӏехаво а моьттуш, вай ваьш вайна товрарг леладеш хьал ду вай. Тахана, валлахӀи, хӀинца оцу чохь къадда а лаьа суна, иза маца баьхча дай. Цхьана вай цхьа диканна тӀе туьдучу хенахь цхьа хӀума, иза массарна а, суна а массарна масал ду-кх иза. Хьанех иштта хьара гӀуллакх дика хир дац, хӀокху меттехь иштта чекхдаккха деза аьлчахь, хьара нахана массарна тамехь хир дара. Хьуна дуьненахь ца моьттинарг хьан тӀе а тасалой, хьуна дуьненахь ца моьттинарг хьан а вогӀий, ой, кегийчу нахана хьара а ма деза, важа а ма деза, царна самукъадала ма лаьа, самукъадаккха ма лаьа. Вайл дукха самукъадоккхуш стаг мила ву хӀокху дуьнен чохь? Вай цхьанне меттехь ламазехь, диканехь, АллахӀна Ӏаса лучехь, АллахӀ дуьхьа воьлхучехь, цхьана цхьа хӀума ойучехь, хьара-хьара нах боцург кхин цхьа а тӀевогӀуш стаг ма вац. Вай диснарг шадерг ловзар ма ду кху дуьнен чохь. Шадерг ду. И дуьйцучо шега дуьхьа-дуьхьал халкъ къахьоьгуш Ӏад тӀехьара аьлла, хӀуманна тӀедалийнехь, и дуьйцург кхета веза, лар доцуш а бохуш дерг. Ӏад тӀе веза нахана юкъа ца лелаш. Иза цундела иштта цхьа стаг хиллера аьлла ду хьан чекхденгахь, жима дац де ду вай. Цхьа стаг хиллера, цхьа йоӀ бен ца хиллера цуьнан аьлла. ЙоӀ чӀогӀа дукха езаш хиллера цуьнан. ЙоӀ могуш йоцуш хилла, цӀеххьана ялар тӀедеана хиллера, йоӀ дӀайоьллинчу хенахь чохь, йоӀ дӀайоьллинчу хенахь чохь оцу каш чу а воьссина, шу чуьра ара ца валавора, и цхьаъ бен йоӀ ма яцара цуьнан. ЧӀогӀа дукха езара цуьнан, цунна тӀехӀоьттина, воьлхучуьра ца соцуш, халла чу биссина, чуьра такхийна араваьккхина, цӀа валийна. Цу йоӀа дуккха хан яьллинчу хенахь чохь а, оцу и дика дина болуш болчу нахана каш доккхучарна, хьежначарна, царна иштта цхьацца хӀуманна тӀехь бекхам бийр бу ша аьлла, шен ахча чохь долу гумаьштиг лахволчу кара ца йина, кхунна дӀадийца даьттачу оцу чу воьссинчу хенахь цу чохь йоьжна аьлла хетана ойла еана цунна. И ойла яа йолуш и цхьа имамна тӀевахча, цо мегар ду аьлча, мегар ду, хьайн даьхни хьаэца аьлчахь, вайна дийцар хезна а ду цхьацца болчарна. ХӀун дина цо, ван веана, ахка а аьхкина, къа а хьегна, чу воьссинчу хенахь шен йоӀ муьлхачу хьолехь ю, хьожур ву ша аьлча, и кибарчиг хьатеттинчу хенахь чохь, цу хенахь цу чохь даьсса каш карийна цунна, чохь йоӀ ца карийна цунна. Юха холчу хӀоьттина, цу чохь хьийзина иза ша волчу, хьийзина бакъ дуй те аьлла, юха чу хьаьжжинчу хенахь чохь йоӀ карийна цунна. ТӀаьхьа хьаьжча, и ламаз дан меженаш кӀарура Ӏаьржа яра боху цунна. КӀарура Ӏаьржа яра боху цунна и ламаз дан меженаш. Ша холчу хӀоьттина, и каш дӀа а вахана цӀа веана, оцу цӀа варца гӀелвелла холчу хӀоьттина волчу набахтехь, оцу гӀан-набаршца гира шена шен йоӀ. Хьанех и хӀун дара шена гина долуш долу сурт, цӀа чу хьаьжча хьо ган ца гира шена, шолгӀа чу хьаьжжинчу хенахь ма ирча хьал дара хьуна тӀехь дара. Шен да элира боху цо. Шен да, хьалха хьо чу хьаьжжинчу хенахь чохь, жоьжахати маликаш даьхкина, шога маликаш, цара жоьжахати йигна, оцу жоьжахати кхуза бухӀа тесна цу тӀехь, хӀинца е ахь хӀара Ӏамал, оцу дуьнен чохь йоккхуш йолчу хенахь чохь, хьо ахь ца динарг хӀара бекхам хӀара бу хьуна бохуш а, оцу тӀехь кепаш хӀиттайо ша, и Ӏазап хьаоьцуш яра ша цу хенахь чохь. Цул тӀаьхьа хьо шолгӀа чу хьаьжжинчу хенахь чохь ша юха чу ялийна дара. Иштта оцу кепара а, и Ӏазап оцу каш чохь дуьйна дӀа хьакхачор долуш ду, и ламаз царна нагахь санна вай кхочуш ца дахь иза. ХӀокху дуьнен чохь вай сама ца довлахь. Тахана бакъала бакъ долуш, уггар коьрта меже хӀара корта хӀокху дегӀа тӀехь бу-кх вай, хӀара ца хилча цхьа дегӀ дӀалелар дац, и ламаз, и дегӀ, меже, куьг, ког, шадерг лелор, и ламаз ду шуна. И ламаз нагахь санна вайн даций, ахьа хьо дика кӀант ву бахарх, ахьа хьо дика йоӀ ю бахарх, ахьа хьо хӀаваъ йо лела бахарх, ахьа сагӀа доккху бахарх, ахьа хӀуъа леладо бахарх, хьо хьабал пайда бац хьуна. Цундела цу тӀехь семо ян еза вай, цу тӀехь нисдала а деза вай, уггар коьрта дӀахӀуттучу хенахь чохь вай дегнаш, вай ойланаш, вай хьал тодина дӀахӀитта деза вай. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ ша.